Aluukkut ullumikkut pissanganartutut tusarnaagassaqarpusi. Sunamita ilaa pissanganartorujorujoq. Tassa ullumikkut eqqartugassavut aliortukkat. Ersilereerpit? Taa. Aggilereersimapput. Aluukkut. Maani initaaqqaarama. Nuannersoq inerujorujorujussuaq nammineq najugaqarfiga. Immersortussanngorpara taava. Pequtini nuannarisanni uanga takorloortarnikuusanni inuusuttuararsuullunga. Sofat, ilisiviit, nerriviit, ingat, assigiinngitsorpassuit qangali katersoruusaarnikuusakka. Taavalu initaariarama makku anginerit siniffiit, nerriviit, kingusinnerusukkut pisiarigakkit. Taava nutaajunarpaapput amerlanerpaallutik. Ilai atornikut. Kisianni ikittuararsuupput. Taava qaammatipaaluit maaneereerlunga. Taava misigisaqartalerama. Sunaaffa kisimiinnanga. Ineqateqarlunga. Suna tamaviat, tamaviat sajuppillatsinnaavaa. Ersitittarpaanga ulluugaluarpat, unnuugaluarpat. Malersugarivaanga. Kisimiitsissinnaanngilaanga. Massakkut kisimi maani isersimasinnaanngilanga. Amiilaaraara. Kisimiinnisaannarpoq. Ilagiuaannarpara. Qanorluunniit ersitissinnaavara. Pissaaneqartorujussuugama. Eqqarsaatigilaaruk. Illit iserfigikkit. Takkuteqqippoq aasiit. Ikiorsinga, ikiorsinga. Naa, qujanartumik aliartuaaqanngitsoq. Imaallaat misigisaqapiluk.